Bonjour tout le monde. C'est qui la prof n français i d-yenna la dernière fois? I tecmet. Ṣṣifa, leḥdaqa, lefransi, Allah, ur tettbaneḍ ara zdat-s, wallah. Eh oh, on dit bonjour. Bonjour. Bonjour, madame. Hi. Bonjour. Donc, c'est toi la nouvelle? Oui, je suis la nouvelle. Nouvelle yerna d tamelḥant am aḍar. Ah oui, je confirme. D'ailleurs, j'aime trop ton sac. Merci. Je l'aime bien aussi. D'ailleurs, si tu veux, je vais te passer l'adresse où je l'ai acheté. Ah oui, je veux bien. Nruḥ nqeṣṣer. Yiwet d lṣak, tayeḍ d acebbub, wigi atni d mexluɛin, ad xellṣen i lbak. Teẓriḍ ass-agi i yi-d-tesferḥeḍ, i yi-d-tefkeḍ lḥaǧa yessefraḥen. Aql-iyi ar dagi. Neffes, neffes, neɣ macu? Tura les cartes-agi-nni, tzemreḍ ad yi-d-twaliḍ lḥaǧa, ur ẓriɣ ara nekkini. Ɣef Lwennas, est-ce que iḥemmel-iyi, est-ce que yettxemmim fell-i, est-ce que il y a l'espoir ad iliɣ yid-s neɣ ulac? Lmuhim, xemmem lḥaǧa, amek ay yi-d-tenniḍ lḥaǧa. Fuka, d taderwict i yettwala, neɣ acu yettwala? Asmi akken i la imagine, ass-agi diɣen tuɣaleḍ. Ali, mačči d taderwict nekkini am d-iniɣ, nekk ma iḥemmel-ikem neɣ ikreh-ikem. Ur d-nniɣ ara d taderwict. Ilaq ad yi-d-tfehmeḍ, aql-iyi-d ça va pas. Deg wasmi d-tusa tinna ur ufiɣ ass amellal. Tura nekkini acu am d-iniɣ, ɛawen ad sya ad kem-ɛawen. Mi tagi am d-kacfeɣ akk ur ẓriɣ ara. Mi ad sya ad kem-ɛawen. Acu tzemreḍ ad yi-txedmeḍ? Amek i d-ɛawen? Ccɣel-agi i d-nniɣ, ulamek ara ẓreɣ nekk wala kemm. Ccɣel-agi netta kan i t-yeẓran. Tsemma ad truḥem ad thedrem s leɛqel-nwen, ad s-tiniḍ ayen yellan, netta ma yella wacu i yettḥussu ad m-t-id-yini. Zeɛma ad ruḥeɣ ɣur-s ad s-iniɣ. Ruḥ ar ɣur-s, qqim tehder s leɛqel-nwen, ad m-d-yessefhem. D aya i yellan. Ad tqelliqeḍ akk akkagi, ma ilaq ara. Amek ara s-iniɣ? Ini-as, efk-as un rendez-vous, ad teqqimem deg umkan calme, ad thedrem s leɛqel-nwen, ad temsefhamem. Ma akkagi, mačči d ccɣel akkagi, nekk am d-kacfeɣ, neɣ yiwen am d-yini. Je pense tesɛiḍ lḥeqq, akken kan ara xedmeɣ. Ih, tura nekkini. Ad ruḥeɣ ɣur-s, ad s-iniɣ, muhim ur ttaǧǧaɣ ara sɣur-i. Attan ɣur-m. Déjà, acu tettḍeyyiɛeḍ lweqt-im tura? Hḍer-as tura, ruḥ ɣur-s. Ad ceyyɛeɣ message. Ceyyeɛ. Ad s-iniɣ t'es où, akka. Ini-as. Répondez déjà. Ih, yessefraḥ lḥala, xas ruḥ, ruḥ. Ad ruḥeɣ tout de suite, ya. D'accord, lḥaṣun. Akka, ih, ttḥadar iman-im, u ncallah ad yili ma ikun ɣer lxir. D'accord. Bye bye. Akka, bye. Ṣaḥ. Camina, tura nekk mačči deg i d-ggwaleɣ, ha? Txeddmeḍ akka tḥemmleḍ, i tḥemmleḍ, acu ara m-xemmeɣ nekk? D uyi. Ay, tura kemm akka i tḥemmleḍ, akken i ḥemmleɣ tayeḍ. Rebɛa sidi. D ayagi tesɛiḍ ara s-id-iniɣ. Ih, d aya. D ayagi zemreɣ ad m-d-iniɣ nekk. Ayɣer? N wacu ur tesɛiḍ keččini leɛnaya-k? Sɛiɣ. Yiwet am tihin, tif-iyi. Bien sûr. T'es sûr de toi? Xaṭi. Tifeḍ, tif-ikem. Tif-iyi neɣ ufeɣ-tt? Tifeḍ-tt. Ah? Tifeḍ-tt. Ẓriɣ, raḥ akken, raḥ txawḍeḍ, akk tifeḍ-tt, tif-iyi. Ur ẓriɣ ara. Bessif ara lḥuɣ yid-m, bessif. Ad d-taweḍ ɣer daki, xemmi aḥeckuyen da kemmi. Aḥeckuy d aḥeckuy. Ihi texdem-ak-ten, d'accord, texdem-ak-ten. Balak ad d-dlen allen-ik, akka kfa kfa. Ad ruḥeɣ akka. Nɛeggeḍ Rebbi, ara n tidet tuttu. Yiwet ḥemmiɣ, tayeḍ ḥemmiya. Raǧu-yi a tin ḥemmleɣ. Raǧu-yi, raǧu-yi. Mazal-ak ssarameɣ. Des promesses, des promesses, a fell-i yugi ad yali wass. Que des promesses, que des promesses. Ay, ay, ḥbes, ḥbes, ḥbes. Acu? A ḥbibi, kečč maman sisi, liḥala u kullec. Bṣeḥ tagi d tajdiṭ, ur teẓri qqaɛ f lycée-agi. Ma ḥemmleɣ le mouvement. Bɣiɣ ad tẓer belli lycée-nneɣ mačči ḥaca le mouvement i yellan. Llan les talons, llan, illa kullec. Illa kullec. Iba ḥwaǧeɣ tura lmux-is ad yefferfer. Ad s-d-ngerrez yiwet. Uffu, uffu. Axtar tin i m-yehwan gar tigi. Wali-tt mliḥ, cfu-yas. Ayen cfiḍ. Tersen ar daxel-agi, akkagi. Nxelleḍ cwi. Sya ad tt-id-afeɣ rapidement kan. Est-ce que c'est Non. Fis kan fus-im dqiqa. Ɛawed kan wali-tt. Oh. Ya. Amek i tt-txedmeḍ? Ah, mazal ur twalaḍ ara. Tagi d début kan. A weddi, la magie, kullec d-yekteb, kullec d amanipuli, ixeddem akk. Tbedel-itt-id. A kullec d-yekteb. Ah, wala merci d-asni, kid ṣṣeḥ. Merci d-asni. Ya ḥbibi, keččini la magie liḥala steɛṛef yes-k. Bṣeḥ tura, ak-d-sekreɣ la magie n ṣṣeḥ. Kinču. Oui. Acu yellan zdaxel-agi? Acu yellan zdaxel-agi? Qbelluz, čiwawa, znabiya, tamtunt. Ixraḍen n Lwennas. Dagi llan. Dagi yella kullec. Dagi kullec. Ih, ulac. Ruḥ ar dagi, ras lmal-iw, ruḥ ar dagi. Agad Rebbi, agad Rebbi, agad Rebbi, fayda tɛuk. Acḥal i xeddmeɣ fayda kter, agad Rebbi, agad Rebbi, ras lmal-iw, agad Rebbi. Kif l'alimentation, ça gâte le gaz, ça. Justement, Rebbi, Rebbi. L'essentiel, l'essentiel. Ilaq ad nexdem ccɣel tura. Ndisidi bac ad nexdem ccɣel lɛali, ilaq ad t-nexdem. Justement. C'est le moment ad nappliki. Aṭas ayagi mi s-nxeddem tagi, donc c'est le moment ad tt-nappliki. Aywa. Nɛeṭṭel-as dix. Ad nbeddel cwiya la formation, ad nefreq. Kečč ad terreḍ akka, ad rreɣ akka. Acu tafeḍ ad d-tiniḍ? Ah, dayen, tura. Lmuhim, yiwen ad iruḥ ar da, wayeḍ. Ah, ya ṣaḥ. Ay, xelṣ. Mca, c'est bon. Ɣur-k ma ad ttekleɣ fell-ak, ad tt-id-rregleɣ s lǧiha. Bien sûr, s lǧiha-inu, ur ttagad ara akk. Ay, xelṣ. Akka, mca? Ah, ya ṣaḥ. Ah, ya ṣaḥ. Ara akka cwiya. Ah.